Эсир наци малашлӑхӗшӗн сӑмах тытмалли ҫынсем. Халӑхсене вӗсен литературипе виҫеҫҫӗ, тенӗ Виктор Гюго. Чӑваша малашне сирӗнпе виҫӗҫ. Сулмаклӑрах пусасчӗ сирӗн ҫав тараса ҫине. Ҫеҫпӗл хӑйӗн саманишӗн, хӑйӗн ҫулне кура питӗ нумай пӗлнӗ. Вӑл чӑвашлисӗр пуҫне ун чухнехи вырӑспа украин литературин пӗтӗм юхӑмӗсене, ушкӑнӗсене тӗпчесе ӑнланса илме тӑрӑшнӑ. Астӑвӑр-ха шухӑшласа кӑларнӑ куҫсене ятлӑ сӑввине. Вырӑсла ҫырнӑ япала. Хальхи тӳперен пӑхсан ытла вӑйлах та мар сӑвви. Анчах халалани шухӑша ярать. Манӑн ытарайми имажинизм поэзийӗ. Пӗлнӗ, сӑнанӑ, тишкернӗ. Вӑл юхӑм, имажинизм, ҫапах та паллӑ вырӑн йышӑннӑ ун чух. Ун хурланкинчен пысӑк поэт Сергей Есенин шӗкӗлченсе тухнӑ-ҫке. Ӗнер кунта яшсене пӑртак ӳпкелесе те илчӗҫ. Чӑваш пурнӑҫӗнчен ытла инҫе пӑрӑнаҫҫӗ. Таҫти Нефертити, Пенелопӑсем таранах ҫул тытаҫҫӗ имӗш пирӗн тухьяллӑ музӑсем. Мана хама ку питех шиклентермест. Пирӗн поэзи хальхи нумай енлӗ, кӑткӑс интеллигенци чӗлхипе те калаҫа пуҫларӗ. Ку ӗнтӗ тӗнче культурине, этемлӗхӗн куларанчченхи ӑс-тӑн-мулне хамӑрлатас сӑлтавпа пулса пыракан япала. Унсӑр май та килмест пулӗ. Чӑннипех те интернационал тӗпеле айне тӑнӑ халӑх ытти халӑхсен пӗтӗм ӑс-тӑнне, илемлӗ ӑсталӑхне хӑйӗн тумасӑр нихӑҫан та вӗсемпе танлашаймӗ. Эпӗ тахҫанхи шухӑша кӑларӑп. Пирӗн опера театрӗ Евгений Онегина пур ытти классикӑри оперӑсене те чӑвашла лартмасӑр нихӑҫан та наци театрӗ пулаяс ҫук. Хальлӗхе мӑшкӑл пулин те уйрӑм арисене е романссене чӑвашла юрлани те ҫук-ха. Ак кунта та сирӗн ҫамрӑк поэтсен ӗҫлемелли питӗ нумай. Эстрада пирки те ҫавнах каламалла. Тепӗр манӑн тахҫанхи шухӑш чӗлхе вӗрентӗр. Тӗнче поэзине оригиналран куҫарас ӗҫе хутшӑнма хатӗр пулӑр. Эпӗ вунӑ ҫул ытла пӑлхар чӗлхи вӗренетӗп, ырри усал-и хама кура вӑй ҫитнине куҫаркалатӑп. Урӑх чӗлхе вӗренме, тен, вӑхӑтӑм та, сывлӑхӑм та ҫитеймӗ. Шанчӑк сирте, яш-кӗрӗм, хӗр-упраҫ. Сип-сивӗ вилӗме куҫран пӑхса ҫӗнтерӳпе пуҫ хунӑ тантӑшсемшӗн ҫын ирӗкне пула тӑван ҫӗртен хурӑнташран йӗрсе уйрӑлса таҫта ҫитех кайса кӗнӗ пулин те ҫак хамӑр ҫӗршыва ытараймасӑр мал ӗмӗт тытнӑ витӗмлӗ чунсемшӗн пуриншӗн те Пуриншӗн те тивӗҫ сӑмах тытмашкӑн халӑх умӗнче. Тумаллине туса ҫитермесессӗн чӗрем тапа пуҫлать сиксе тухас пек, чун пӑччӑн туйӑнать, куҫ хуралать. Сасартӑк ҫак хӗвел, чӗрем, вӑрман ман куҫӑмран ӗмӗрлӗхех ҫӗтсессӗн, Эй, ҫамрӑксем, ҫӗршывӑма килсе эп утнӑ сукмака шыраса тупӑр. Ман ӳкнӗ туяна палласа илӗр, куҫ кӗретех ҫӗрте ҫӗртме ан парӑр. Чӑмӑртаса тӗреклӗн тытӑр та сукмак ҫинчен мӑн ҫул ҫинелле тухӑр. Хӗвел ҫине пӑхса хаваслӑн утӑр. Хӗвел Кӑвак тӳпе, ем-ешӗл хир, тусем-сӑртсем те, аякри ҫулсем те ман канӑҫсӑр кӑмӑлӑма туртатчӗҫ. Ан тив, вӗсем сире те ҫавнашкал ытарайми туртса тӑччӑр. Пӗр-тепӗр ҫул ҫӳрекенсемпе пӑртак канма, туртса яма е чей ӗҫме ларсассӑн, тен, астӑвӑр мана та ӑнсӑртран. Ҫынни тӗнче касма пит юрататчӗ тесе пӗр-пӗринпе шӳтлешӗр те ҫав шӳт сире вӑй патӑр, Тӳсӗм патӑр. Тавах сана, ачаранах мана шухӑшлама вӗрентнӗ хӳтӗ улӑх. Тавах вӑрманалла ертсе кӗрен ялан шерпет пек тутлӑ ӗнчӗ шывӗ. Тавах сире, мана, ҫӗр ачине, поэт туса ӳстернӗ ҫӗршывсем чӗлхемӗр хӑватне шыра-шыра куҫа хупмасӑр ларнӑ каҫамсемшӗн, асапшӑн, савӑнӑҫшӑн, тӳсӗмшӗн. Хура кун-ҫуллӑ тӗшмӗшпе пӑтрашнӑ этемлӗх тӗпӗнчен ҫынлӑхалла, ӑспа ҫиҫсе тӑран тӳпенелле ҫунат хушса ҫӗкленнӗ кӑмӑлшӑн, хура тӑпра ҫине ҫарран тӑрса пӗрремӗш хут ура ярса пуснишӗн, тӑвар сапса тытарнӑ тертлӗ тарлӑ ыраш ҫӑкрин чи малтанхи чӗллишӗн, атте-анне чӗлхипеле каланӑ чи малтанхи сӑмахшӑн Тав! Тавах! Ятӑр туннӑ, йӑлтӑр-ялтӑр, ҫиҫет те янӑрать, сӗрлет, алӑ ҫупаҫҫӗ ҫӑтӑл-ҫӑтӑл, чаршав хум евӗр сирӗлет. Ҫап-ҫутӑ ҫурма сывлӑш калӑн, асамлӑ купӑса тӑнланӑн, пӗр ушкӑн нимфа варринче тӑрать Истомина чечен. Хӑрах ури ун чӗрне вӗҫҫӗн, тепри хуллен ҫеҫ явӑнать, кӗҫ ялт сикет те ярӑнать. Вӗҫет вӑл мамӑк ҫилпе вӗҫнӗн, пӗр явӑнать, пӗр сӳтӗлет, ури кӑлт-кӑлт тапса илет. Александр Сергеевич Пушкин, Евгений Онегин, Петӗр Хусанкай куҫарнӑ. Поэзи пулсан, ӑш хыпса ҫуннӑ чух выртса ӗҫмелли шыв пек пултӑр. Кашни сӑвӑпа савнипе чунпа чун калаҫнӑ пекех кӑмӑл пултӑр. Поэзи пулсан, тӳртленсе выртса мунчара ӗҫнӗҫемӗн калатӑр этем, ку тата тутлӑ-ҫке, ҫакна поэзине тахҫанах астивес-мӗн. Поэзие шырав, кӗрешӳ, ӑнтӑлу, ача йӑл кулли, гени тарӗ, Имҫам, юрату, кӳлешӳ, аркату, тӗнче пӗр нуши, пархатарӗ. Петӗр Хусанкай, савни. Кӗтрӗм, кӗтрӗм эп сана, савниҫӗм, Йӑмӑхтартӑм мӑшӑр пуҫӑма. Кантӑка йӑр-яр ҫуратчӗ ҫиҫӗм, Халь хуллен пуҫларӗ лӑпланма. Ыйхӑла пуҫланӑ пуҫӑма эс Халь килсе уҫассӑн туйӑна. Тӗлӗрсе ларатӑп-ҫке, айван. Килтӗн, ыталарӑн мӑйӑмра. Шурӑмпуҫ тула синкерӗн хыпнӑ. Эпӗ аташатӑп тӗлӗкре. Вӑранайрӑм, ыталаса тытнӑ, чӑмӑртанӑ мамӑк минтер. Килет, килмест, килет, килмест, шав тинкерет хӑлха. Ҫук шаккамарӑн иккен эс паян ман алӑка. Стена ҫинчи сан сӑнусем хӗртеҫҫӗ ӗмӗте. Мӗнпе эп лӑпланам, тӳсем, ҫук нимӗн мелӗм те. Килет, килмест, килет, килмест, утатӑп пӳлӗмпе. Паян килмерӗнех мӗн эс, тен, килмӗн ӳлӗм те. Ман ҫине пӑхса пуҫна эс ан тыт. Чунна сивӗ сисӗмпе имле. Ман сана хӑватлӑ талисман пек ӗненес килет, шанас килет. Сивӗ сисӗм чӗрене шӑнтарччӑр, анчах вӑл хӑпартӗ ӑс-тӑна. Эп сана халь пуҫ ҫапмашкӑн хатӗр, пӗр пӑрланнӑ сисӗмшӗн кӑна. Тытса чарнӑ вӗри юн таппишӗн, сума сӑрӗ ҫуртӗнче сана, тинӗсре карап сӗресе ишӗн, пуҫ тайтарӑн ватӑ Монблана. Чи мухтавлӑ сӑвӑҫӑ-чӗлхеҫӗ, сӑмахсем тупаймӗ сан валли. Пурте, пурте тӗнчере вилеҫҫӗ. Эс вӗлермелли те чӗртмелли. Кирек кам пулсассӑн та эс халӗ, эп сана юратрӑм тӗппипех. Сӑвӑпа тӑртаннӑ чун хавалӗ санпала ман ҫеҫпӗл ҫеҫки пек. Кӑмӑлӑм ҫӗкленнӗ ӗмӗт уҫӑ, пӗчӗк мар пек ыранхи тивлет. Анчах ма кӗрхи сӗм шурӑмпуҫӑн сан куҫу салхуланса илет. Эп сана Сывлаймиччен ыталӑн, ирӗлсе йӑлтах шӑраниччен ывӑнассӑн туйӑнмасть ҫак алӑк, ҫак тута та сивӗнмӗ ӗнен. Манпала эс вилӗме ҫӗнтерӗн, чӗрӗссӗм эп савӑк чӗререн. Тӳсеймесӗр ҫыртнӑ хӗр минтерӗ ӗнсе кайӗ сывлӑш вӗререн. Кантӑкран карӑнать кӑвак шуҫӑ. Тул ҫути ӑнтӑлать пӳртелле. Сана мар, юрататӑп эп тусӑм. Сана мар манӑн куҫӑм тӗллет. Санӑн сӳннӗ сӑну халь ахӑр. Теприне аса илтерчӗ мана. Вӑл санран кӑшкӑна ҫамрӑкрах-тӑр, хытканрах та пулас кӑшкӑна. Анчах унӑн чӗри, чӗри урӑх. Эс пӗлетӗн-и мӗн вӑл чӗре? Пӗр чечексӗр хӑран йывӑҫ-курӑк хитре мар пек мана тӗнчере. Ун чӗри ахӑртнех чечеклетӗр. Ахӑртнех чуна хушши ҫунат. Сан хӑюсӑр ачаш куҫӗ витӗр унӑн куҫӗ кӑварлӑн ҫунать. Часран часах хама эп шантаратӑп, сана тек юратмастӑп пуль тесе. Анчах мӗскершӗн-ха ман асӑмра та, куҫ умӗнче те эсӗ, шав эсех, мӗскершӗн ман чӗрем сана усрать-ши? Сан илемне парӑннипе кӑна Е ҫав тери таса чунна кура-ши? Пӗлме пултараймастӑп ӑна. Ют ҫӗрте, пӗччен сехетсенче, пуҫна йывӑр шухӑшсем килсен, аса ил, таҫта инҫе-инҫе саншӑн ҫуннӑ чун пурри ҫинчен. Аса ил, ҫак аслӑ тӗнчере шӑнӑҫман чӗре пурри ҫинчен. Сан пекех хӗрӳ вӑл ҫав чӗре, сан пекех канусӑр та пӗччен. Сана саваттӑм эп, тен урӑх нихҫан та савас ҫук ун пек. Чӗрем ҫинче ҫап-ҫутӑ хурӑн, асапӑм ҫук вӑл.